bra. Jehovas vittner går nu rättens väg för att få tillbaka statsstötten. Trosamfund har fått färre särrättigheter de sista åren. Men betyder det samtidigt inskränket religionsfrihet? Vad är viktigast? Religionsfrihet, yttringsfrihet och människorättigheter? Mitt namn är Arel Helgeland. Jag är redaktör för denna kanalen. Så de flesta vet, jag född och uppvuxen i Bedehusbyen på Västlandet. Stavanger, nästan lika mörk och kall och trist som byarna på Sörland nog var på den tiden. Och delvis framdeles är faktiskt. Nog om det. Jag gick i min barndom, blev dratt med på den extreme sekten Frelsesarmeen. Jag må ju säga att jag vet att Frelsesarmeen gör en god del gode ting. Men det är mot andra än egna medlemmar. De är svårt fördömande och stigmatiserande. Och för egna medlemmar. Senare var jag ju framdeles, ska man säga, kristen och trodde på Jesus. Och gick vidare till missionskyrkor. Som väl egentligen är relativt lite extreme på många måter. Men sedan jag gick i kristna miljöer så blev jag ju, de flesta kamraterna mina var ju kristna i en eller annan form. Jehovas vittner och Smiths vänner, kanske flest ifrån Smiths vänner, det syns jag var en helt förkastlig sekt. På gränsen till barnamisshandling, skulle om jag vet att föräldrarna var väldigt glada i ungarna sina. Det var gärna de som var i Jehovas vittner och kanske de var glada i ungarna sina. Men de ville i hvert fall inte ge de blodoverføringer hvis det var nødvendigt, så de ville heller la de dø. Nej, de var skikkelig ekstreme. Jehovas vittner, det synes jeg har ingenting med kristendom å gjøre. Og jeg har erfaring som en gammel bedehus, gutt holdt jeg på å si. Jeg har bodd i Stavanger i mange, mange år, og vært kristen i svært så mange år, før jeg ble ateist. Og det er ikke noen organisasjon for meg. Ikke tale om at jeg kan bli medlem av for eksempel Human-Etisk Forbund. Der har jo Norges mest grusomme menneske, Åse Kleveland, vært leder, så det er helt utelukket. De fortjener jo ikke støtte, de heller. Men Jehovas vittne, de må aldri, aldri noensinne få statsstøtte igjen. Her er et innslag fra NRK, Trollet. Det heter Kompass og handler om Jehovas vittner. Velkommen til Kompass, NRKs lille tenkesmie for spørsmål om tro, livssyn, filosofi og verdier. I dag skal det altså handle om en av våre nyeste trosretninger. Av och till så kommer rättigheter i konflikt med varandra, som när man lever i ett land där trosamfund till en viss grad ska kunna styra en slags inre justis. Och de inre reglerna kraschar med regler som gäller utanför kyrkan eller moskén, alltså storsamfundet. Helge Årsheim är forskare på JUS, mänskerättigheter och religion. Välkommen! Tack för det! Mellan de här tre områdena så forskar, som du forskar på, så kan det ju ligga en del spänning som det gör nu när Jehovas vittner går till sak för att få tillbaka sin status som godkänt trossamfund. De vill ha tillbaka sin vigselrätt och de kräver att få utbetalt sin statsstötte som de mistet från 2021. Och med räntor så blir det omlag 35 miljoner kronor. Förklara den här saken för oss, Helge Åsheim.
Ja, när du gav en god beskrivelse inledningsvis, alltså detta handlar ju om en rättssak som Jehovas vittner har gått startat mot staten, fordi de først tidlig i 2022 fikk beskjed om at statsstøtten for 2021 ville bli holdt tilbake, og senere at også registreringen som trosamfunn, som da også tar fra deg vigselsretten, ville bli trukket tilbake. Mm. Og årsaken til det jo at vi har fått en ny lov som trådde i kraft i 2021, en ny trosamfunnslov, som gir statsforvalteren utvidede plikter til å holde oppsyn med trosamfunnene, og nye kriterier for hva som skal til for å få statsstøtte. Og hovedgrunnen til at det nå først mistet statsstøtten, og det etter registreringen, jo eksklusjonspraksisen, altså hva som skjer hvis du ikke lenger medlem av Jehovas vitner. Ja. Ja, for at du arbeider altså ved Høgskolen Innlandet, også tilknyttet Norsk Senter for Menneskerettigheter ved Universitetet i Oslo, Helge Årsheim. Statsforvalteren har alltså gått in och menar att Jehovas vittner bedriver social kontroll, särskilt ovanför barn. Vad menar de i praxis? Vad är det de säger? Ja, det är ju ett av de nya kriterierna som kom in i loven i 2021. Där formuleringen är att man kan ta fra statsstøtten dersom et trossamfunn kränker barns rättigheter. Och i förarbetena till loven så är negativ social kontroll och psykisk våld bland exemplen på denna typen kränkelser då. Och statsförvaltaren menar baserat på dels inspel från tidigare Jehovas vittner om sina personliga erfarenheter och dels baserat på Jehovas vittners egna publikationer att måten tidligere medlemmer blir behandlet på, at man blir utstøtt, både sosialt, men i noen tilfeller også fra egen familie, det når den aktuelle terskelen da, for krenkelse av barns rettigheter, som gjør det mulig for statsforvalteren å ta bort statsstøtten. Ja. Så det er jo dels inn- og utmelding, fri inn- og utmelding, som er et eget krav i loven, som gjelder jo både voksne og barn, men det er kanskje særlig dette her med barns rettigheter som kommer til å stå i fokus da. Och då bestämde man sig för att man drog in statsstöten och inte längre godkände dem som ett trossamfund. Men också andra trossamfund utövar ju en viss kontroll över sina medlemmar. I den här rättssaken kan det här skapa precedens också för dem? Ja, det är en väldigt viktig sak, både för Jehovas vittner och för statsförvaltaren. Det är den första gången vi får prövd den nya loven för en domstol. Så vad som ligger i dessa bestämmelserna, det får vi första svar på, kan man säga, Nora. Och vi fick ju nettopp veta genom vårt land, som hade en sak nyligen, om att statsförvaltaren har ju tagit bort statsrätten till hela 33 trosamfund. Mm. Och det är olika grundlag för det, och jag känner inte enkelheten i alla de sakerna. Men det är ju en annan sak som har blivit åpnet mot menigheten Samfunnet i Agder, som også da handler om litt med på en måte kontroll over medlemmene, og særlig da barn. Så dette er en veldig viktig sak. Jehovas vitner er jo et trossamfunn som har veldig bred erfaring med å føre rettssaker. Det har jo vært forfulgt i ganske mange land over ganske mange år, og mye av den tros- og livssynsfriheten vi har i dag er jo dels et resultat av at Jehovas vitner har gått til sak. Så dette er en rettssak som blir fullt också utanför Norges gränser, för det vill vara viktigt vad avgörelsen blir. Mm. Vi ska komma tillbaka till hur då Jehovas vittner praktiserar sin religion, för vi ska få en religionsviter in här eftervärt som har studerat nettopp erfaringar då knyttet till det och vara en del av Jehovas vittner. Men Helge Årsheim, det är inte bara pengarna Jehovas vittner är optat av, för det är flera problem att bli ströket från lista över godkända trossamfund. Vilka konsekvenser får det? Nej, det är också en sån lite ny situation, för det har inte skett så många gånger förr, så vi vet inte så väldigt mycket om det. Alltså det viktigaste som du nämnde i inledningen med sån materiella ändringar är ju den vigselsrätten som bortfaller. Mm. Och det vill nog vara ett poäng i rättssaken. Men en annan ting är ju att hvis vi går till de internationella människorättigheterna, så är det ju ikke en del av menneskerettigheten å motta statsstøtte fordi man er en religion. Men det er, i hvert fall til dels, ansett som en del av tros- og livssynsfriheten å bli registrert eller anerkjent som trossamfunn av staten. Men hva som ligger i en sånn anerkjennelse, hva som ligger i en sånn registrering, det er det veldig stor diskusjon om. Og jeg ser at både staten og Jehovas vitner kommer til å bruke mye sånn lesninger av hvordan
den europeiske menneskerettighetsdomstolen I Strasbourg, har vurdert dette temaet. Og der finns det ganske mange dommer som kan leses på litt ulike måter. Generelt så er det nok en oppfatning av at det å bli registrert en del av tros- og livssynsfriheten, men først og fremst hvis det det som gjør at du kan utøve din religion fritt. Og staten sitt argument jo at selv om de mister registreringen, så vil de fortsatt kunne utøve sin religion helt fritt. Mm. De vil også kunne ha vigsler, som da ikke anerkjent av staten, men de vil kunne ha vigslene I sitt trosamfunn, og deretter foreta en borgerlig vigsel. Så, ja, precis. Så ja. De kan fortsatt gjøre en borgerlig vigsel, og de kan på en måte godkänna det inne I sitt trosamfund. Men de är inte godkända. Som ett trosamfund och får inte pengar. Ja, det är det som det handlar om. Det stämmer. Ja. Låt oss snacka lite grann om den här trosamfundsloven. Det är alltså så att även om religionsfriheten hålls höjt så kan inte en menighet ha vilka regler som helst internt. Har du några exempel på vad de har kunnat bestämma tidigare? Ja, altså, dette jo en lov som har en forhistorie som strekker seg helt tilbake til 1845, når vi fikk den første loven om kristne dissentere. Så det var jo et forsøk på å på en måte gjøre religionsfriheten til en realitet I Norge, ved å tilby også andre trosamfunn enn den norske kirke, muligheten til å bli godkjent offentlig. Men det var jo da først og fremst kristne som ble godkjent. Men I 1969 så fikk vi en egen lov som heter Lov om trudomssamfunn og ymist anna, som en litt sånn krekkete titel. Og både den og dissenterloven hadde jo egne regler om hvem som skulle få støtte. Mm. Og I forarbeidene til denne loven fra 1969 så uttalte man jo blant annet at trosamfunn som går inn for polygami, som dyrker usunn ekstase eller tolererer utskeielser, som pålegger sine medlemmer bud mot helserøkt og folkeopplysning og lignende, vil selvsagt ikke få godkjenning av det offentlige. Okay. Så det en tradisjon I Norge å på en måte vurdere hvilke trosamfunn som skal få støtte og ikke. Mm. Men denne loven fra 69, der var kriteriene mye vagere, der var åpnere, og det var liten grad av kontroll med trosamfunnene. Så denne 2020-loven, den strammer jo grepet ganske betydelig, og gir statsforvalteren både plikt og anledning til å gå inn og vurdere hva slags aktiviteter denne statsstøtten går med til. Mm. Och den är ju som sagt I stadig ändring den här loven. Har man haft några såna här alltså statsförvaltaren får ju mera makt nu. Kan man därmed säga att religionsfriheten har blivit mindre eller kan man inte säga det? Nej, det är kanske det som blir det stora temat I den rättssaken som går nu. Statsförvaltaren och staten för övrigt och departementet är ju väldigt upptagna av att detta inte är en lov som handlar om rättigheter, en ren stöttelov. Så den gamla loven för exempel, den konstaterade ju I första paragraf att att alla har fri religionsutövelse. Mm. Den typen av formuleringar är tagit helt bort från den loven. Så det man har försökt att göra med lagen I loven är att kutta alla band till trosfriheten och göra det en ren sånn administrativ støtteordning. Men å gjøre det betyr jo ikke at du bare kan melde det ut av trosfriheten og menneskerettighetene, som ligger som en sånn sikkerhetsventil. Da. Som en gang du har en sånn ordning, så må du like behandle trosamfunn. Og det jo også et av argumentene til Jehovas vitner, at de mener at det urettferdig straffeforfølgt, der også andre trosamfunn burde sanksjoneres. Da. Men det her ganske særnorsk, det her med å gi penger til trosamfunn. Ja, det jo det, og det jo en direkte årsak av at vi gir masse penger til den norske kirke, så derfor så må vi også kompensere de andre trosamfunnene. Så det veldig uvanlig I internasjonal sammenheng å gi penger til trosamfunn. Det ganske vanlig å gi for eksempel skattefritak og det sånn prosjektstøtte, men den type støtteordning som vi har I Norge nok så uvanlig. I Sverige har den som ligner litt, men som har litt andre kriterier. Danmark og Finland parallelle ordninger, men mye mindre penger. Så dette en særordning. Da. Og så det en annen ting med statsforvalteren sin saksbehandling som ganske viktig, og det at de fører jo først og fremst en skriftlig undersøkelse. Og det vil jo si at trosamfunn som Jehovas vitner, som har et veldig stringent regelverk som da gjennomføres på, I alle Jehovas vitner I hele verden,
de vil jo på mange måter falle kanskje litt dårligere ut enn trosamfunn som ikke har samme sånn skriftlige regler. Okay. Det vil jo si at trosamfunn som kan jo gjøre omtrent det samme som Jehovas vitner, men hvis de ikke har den type regelverk som kan underlegges vurdering av statsforvalteren, så vil de i mindre grad kunne stilles til ansvar for det. För man kan man vet inte riktigt vilken praxis de har för det står inte nedskrivet någonstans kanske. Nej. Ja, så det är en väsentlig ett väsentligt problem med den här loven att den det tillsynet som statsförvaltaren är pålagt är ganska begränsat. Alltså det är inte så mycket där kan vurdera. Det drar för exempel inte på besök eller intervju eller snacka med trosamfundet. Det är uppsöka och inhämta skriftlig dokumentation. Och så är frågan om det är på något ett gott nog grundlag då för att göra ett så pass drastiskt grepp som att ta bort statsstöd och registrering. Får vi veta det lite grann i den här rättssaken nu om det är grundlag nog? Ja, det blir jo spennende å se, og så er det jo selvfølgelig i tillegg til disse skriftlige kildene, så har de jo fått en masse henvendelser fra folk som har meldt seg ut, men også en masse henvendelser fra Jehovas vittner selv, som veldig opptatt av at dette må vernes da. Så det masse privatpersoner som da har meldt sine synspunkter på dette, som også kommer til å vittne i retten. Så domstolen vil jo da prøve både om det som fortelles gir et bilde som gir grunnlag for å ta bort statsstøtten, og om det statsforvalteren har gjort, rent sånn det grunnlaget de har basert sitt vedtak på, er tilstrekkelig. Ser man det helt til slut en slags utveckling mot at individets rett trumfar for eksempel menighets möjligheter til å utøve sin makt eller sin tro eller är det en liten skli alltså kan det här med statsstöten göra att man disciplinerar en del religioner? Det kan det absolut och alltså trosamfunn har jo ikke menneskerettigheter. Det er det enkelte individer som har. Og så har man på sikt fått en tolkning av trosfriheten som tilsier at trosamfunn utøver jo trosfriheten på vegne av alle medlemmene. Så det har blitt sånn i både i norsk og i andre lands rettspraksis at man anerkjenner et visst det vi kaller religiøst autonomi. Men hvor langt det skal strekke seg, det er jo veldig omdiskutert. Og den nye loven den legger jo veldig opp til at individer kan utfordre det er trosamfunnet som de er medlem av med disse nye kriteriene da. Så det om det er sånn at individet får større makt, er litt vanskelig å si, det kommer blant annet litt an på hvordan denne rettssaken avgjøres. Så det er altså sånn at hvem som helst kan kalle seg et trosamfund, så det er Jehovas vittner fortsatt, de er det. Det handler bare om de skal være godkjende så at de kan få tilskudd av staten og rett til å vie. Det er i hvert fall staten sin linje. Ja. Og så vil nok kanskje Jehovas vittne mene at det er mer enn som sa, men det er en stor å se. Helge Årsheim, takk for at du kom og rydda litt i just og menneskerettigheter og trosfrihet for oss. Og du er altså forsker ved Høgskolen i Innlandet. Takk for meg. Vi ska fortsätta lite grann på denna färden runt Jehovas vittner. För nu ska vi ta reda på vad är Jehovas vittner egentligen? Och med oss har vi Hege Kristin Ringnes som är religionspsykolog med doktorgrad om Jehovas vittner. Och också i kraft av det så har du varit vittne. Nej, i en tidigare rättssak om Jehovas vittner. Ska vi starta lite grann där Helge Årsheim slutade? Den här kollektivismen som han snackade om, den blev ganska tydlig i den rättssaken där du var med som vittne. Hvordan kom det fram? Ja, den 29 mars 2023 så var jeg innkalt av regjeringsadvokaten som vittne i sak om midlertidig forføyning, som det heter. Det vil si at Jehovas vittner ønsket å beholde sine rettigheter inntil dommen faller i den rettssaken som nå nettopp har blitt snakket om, som startet mandag 8. januar. I rettssalen så kan man si at det foregikk en kamp mellom ulike aktører, som også skjer utenfor rettssalen. Og partene er for det første Jehovas vittner, da, som ser seg selv som den gruppen i dag som Jehova og Gud samhandler med. Og som du sier, de opererer som et kollektiv i form av
Og det også en internasjonal sterk organisasjon med spesielt mandat slik de ser det. Mm. Jehovas vittner ser det slik at de lever i endetiden, eller vi lever i endetiden, og at etter Harmageddon så skal det opprettes et paradis på jorden, der Jehovas vittner skal fortsette livet. Og i denne rettssalen så var det da en stor delegasjon av tilhørere, som vanlige norske Jehovas vittner, som var der for å vise støtte. Videre var det en delegasjon fra Jehovas vittners skandinaviske hovedkontor i Holbæk i Danmark. Mm. Og så var det også folk fra Jehovas vittners internasjonale hovedsete i New York. Så det var ganska många människor till stede för att stötta Jehovas vittner i den rättssaken. Jehovas vittner har en juridisk avdelning och som Helge Årsheim snackade om så är de trent på att vara i rättssalen. Mm. Som medlem alltså i Jehovas vittner så får man massa stötte fra fellesskapet, så lenge man holder seg innenfor regelverket. Man får mye, som du sier, men hva går man glipp av som andre får ute i storsamfunnet, om vi nu går inn på hur det fungerer å være et Jehovas vittne? Hva går man glipp av? Ja, for å starte med det man får som et aktivt Jehovas vittne, så er du en del av en gruppe som kan gi mening og mål i livet, og det å være aktivt i gruppen. Man møtes flere ganger i uken, studerer Bibelen, forkynner budskapet ut, og er en del av et fellesskap som kan gi sosial støtte, og en del strategier for å håndtere livet. Og de forkynner også at de har løsningen på verdens problemer. Mange Jehovas vittner som jeg intervjuet fremhevet nettopp det, at de fikk tydelige svar. Og Jehovas vittner betegner også det å være et vittne som det å være i sannheten. Man lever i sannheten. Samtidig så må jo medlemmene oppfylle en del krav. Et begrep som benyttes av religionsforskere er high cost religion. Altså det innebærer at man også må yte mye. Alle Jehovas vittner, så å si alle forkynner, som vi har opplevd alle sammen, de ringer på døra, de står på gaten og forkynner. Og det må alle være med på? Alle gjør det som har helse til det. Mm. Mm. Så man er aktiv, og man går på møtene, studerer, og så må man også følge de moralske reglene, og et krav er også det å si nei til medisinsk blodtransfusjon, som jo i verste fall kan innebære kortere levetid. Så er det veldig sånn tydelig innenfor og utenfor. Så det er på en måte det å være i sannheten kontra det å være i verden. Ikke sant? Verden er også et begrep som brukes da, av vittnene. Men er det riktig å si at hvis du er et Jehovas vittne, så är du på många sätt icke en del av storsamfundet. Då är du en del av Jehovas vittnen, men inte av storsamfundet. Som Guds representant så ska man vara en lovlydig borger. Och Jehovas vittner är uppfordrade till att vara goda representanter. Så det är också en form för förkynnelse att vara goda människor i samhället. Eller vara i världen på en lovlydig måte. Og de er også en del av arbeidslivet, deltaker i arbeidslivet, de har foreldre på skolen, de er i nabolag og så videre, så de lever jo også i samfunnet. Mm. Men de deltar ikke i valg, til eksempel? Nei, de ser ikke på politikk som løsningen på verdens problemer. De mener at løsningen finner vi i Bibelen. Ja. Mm. Og så vet vi, i alle fall mange vet det, at de feirer ikke bursdager til eksempel, eller, og de feirer ikke jul, eller gjør de det? Nei, det er også bibelbasert. De henviser til ulike bibelsteder som sier at Bibelen sier at vi ikke skal feire disse begivenhetene. Mm. Du, når du forskede på det her, du har jo forsket på Jehovas vittner, hur långt in i systemet kom, alltså var det vanskligt att få svar på och komma in i systemet? Jag var deltagande observatör över ganska lång tid i menigheter. Jag var också på huvudkvarteret i USA och gjorde intervjuer och besökte de olika avdelningarna där. Mm. Och har gjort individuella intervjuer med aktiva vittnen. Alltså mitt mål var att gå in i
og se hvordan det oppleves av aktive via Jehovas vittner da, å være medlem av gruppen. Kan du svare på det? Altså idag, hvordan upplevs det? Ja, det är ett stort spørsmål. Man får mycket, men man risikerar också mycket som man vet så är den rättssaken handlar ju nettopp om exklusion och det systemet runt det så att man risikerar ju också att miste det man har då, hvis man kan säga si det sån. Ja, för det och det och gå ut ur fällskapet. Det är att då blir man rätt och slett utesluten socialt. Ja, reglerna är slik att hvis du är exkluderad så mister du kontakt med både familjemedlemmar och som är aktiva döpte Jehovas vittner samt vänner i menigheten. Mm. Var det något som du tänkte att du inte fick tillgång till? Alltså som de höll hemligt för dig? Det är vanskligt att säga, men det är klart, det är ju gränser för vad jag har bara inte till stede på ledermöter med de äldsta. Alltså det är ju gränser för vad jag kunde gå in i. Mm. Så det är ju självklart ting jag inte har deltagit på. Mm. Jehovas vittner är alltså i en rättssak om dagen där de har saksökt staten för de blev ströket av listan för godkänt trosamfund i Norge och miste därmed vigselsrätt och ganska många miljoner kronor i statsstöd över de sista 3 åren. Och det här har vi snackat i Kompass om med juristen och nu med dig religionspsykolog Hege Kristin Ringnes. Det hela startade som en bibelstudiegrupp i USA för 150 år sedan. Och så den är väldigt ganska ny, den här rättningen. Det här med Bibeln, det står väldigt viktigt. Kan du förtälla lite grann vad som skiljer Jehovas vittnen från andra kristna? Jehovas vittner säger att det är de som följer Bibeln, medan andra som baserar sig på Bibeln inte gör det. Selv om också de anerkänner att det kan vara likheter, men det är en sån gensidighet där. Jehovas vittner anerkänner inte andra kristna och driver inte heller med det som kallas ökumeniskt samarbete eller samhandler med andra kristna då. Så det är en exklusivitet där. Det är de som förvaltar sanningen. Ja. Ja. Tror de på Jesus till exempel? Eller vem är Jesus i Jehovas vittne? Också där så är Jesus sett som Guds son. Det som man kan säga är att de tror inte på treenigheten. Och när man är på mötena så är det mer snack kanske om Jehova Gud än Jesus i förkynnelsen. Mm. Hur står det till med Satan bland Jehovas vittner? Ja, Satan ses på som den som styrer och som ska bli kastet när Guds alltså när efter Armageddon. Riktigt. Och Armageddon är viktig för det är slutändan och då är det ett visst antal människor som kommer in i himlen och de må vara Jehovas vittne, är det så? Ja, Jehovas vittne snackar om ett alltså todelt hopp. Det är en grupp som utvälges eller som är då de 144,000 som ska sitta i en himmelsk regering kan man säga, samman med Jesus och på något sätt regera himmelsk. Och så är Jehovas vittner har ju det som heter jordisk hopp, det vill säga att man ser för sig att paradiset upprättas på jorden, att jorden ändras till att bli ett fantastiskt ställe att bo på. Hvor man også bor i hus, dyrker jord, har et liv som er da paradisisk. Og det er de 144,000? Nei, det er mange mer. Det er mange flere. Ja, det er mange flere. Ja, just det, riktig. Ja. Så det, hvis du inte blir med bland de 144,000 så kan du fortfarande hamna på ett bra ställe efter Armageddon? Majoriteten av Jehovas vittner fokuserar på det som de betegner som det jordiska hoppet, alltså att de ska leva på jorden i paradis. Mm. Vet de som är utvalda, för de kallar sig ju det, utvalkta, vet de själva om de är bland de 144,000? Ja, det sägs att det vet man själv. Men det är så att i starten när gruppen blev dannet så
så var alle i den gruppen. Så Russell, som da dannet, var leder på den tiden, så jo for seg også at endetiden ville komme i hans levetid. Etter hvert så ble det jo flere og flere Jehovas vitner, så ble det en redefinering av teologien, hvor man så for seg da to utfall, da, ikke sant? Altså at man enten var blant de 144.000, eller hadde det jordiske håpet. 144.000, hvor kommer det fra? Det tallet? Ja, det også et bibelsted. Nå husker jeg ikke akkurat hvor det står, men det står i Bibelen. Det står i Bibelen, så ja. Enkelt er det. Ja. Takk snälla Hege Kristin Ringnes, som arbetar som første bibliotekar ved Oslo Mets. Akkurat nå inom NRK Radio, fordi hun har skrevet doktorgrad om Jehovas vittne, som sagt är i en rättssak mot statsförvaltaren, som alltså inte vill godkänna menigheten som ett trossamfund. Stained glass windows keep the cold outside, while the hypocrites hide inside, with the lies of statues in their minds, where the Christian religion made them blind, where they hide and pray to the god of a bitch spelt backwards is dog, not for one race, one creed, one world, but for money, effective, absurd. Do you pray to the Holy Ghost when you suck your host? Do you read who's dead in the Irish Post? Do you give away the cash you can't afford on bended knees and pray to the Lord? Fat pig priest, sanctimonious smiles. He takes the money, you take the lies. This is religion and Jesus Christ. This is religion cheaply priced. This is Bibles full of libel. This is sin in eternal hymn. This is what they done. This is your religion. The apostles were 11. Now there's a sod in heaven. This is religion. There's a liar on the altar. The sermon never falter. This is religion. Your religion.
vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill og slå av internett?